hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office mapakusog kang kampanya kontra illegal na droga sa sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia. Surprise drug test sa mga barangay officials kan Barangay Dayangdang, siyudad kang Naga, ginibungo niya na aldaw. Taguanin Badil, na-discovery kang militar sa Sorsogon. NCF Lady Tigers basketball team, champion sa Bukal Season 5. Diyos mahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod barata. Papakusugon kang Naga City Police Office ang senang presensya sa tinampo para mamonitor ang aktibidad kan mga personang imbwelto sa illegal na droga. Urog na sa sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Siyudad ning Naga. Aramon taman ang kumpletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. So right now, pagkatapos ng 6 warrants implementation dyan sa Francia, apparently may narinig na naman ako, sir, balik sa dati. Sabi niya, sir, balik sa dati, para naman Changi. So para talagang means na nila yan. Diba, yun ang pinaghahanap buhay nila. So, kung makikita nyo kasi yung lugar, para talagang mabaho, diba? Yung mga plastic nagkalat. So parang na, wala na silang pakialam. Parang ang shabu, na lang. Tawag dito, parang candy na lang. Ini sinaging sumbong kay Naga City Police Office Director Police Colonel Erwin Rebillon makalihis ang ginibong search warrant operation sa nagkapirang residensya sa Zone 7, Sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Siyudad ni Naga. Huli ka ini nakatalang tiripunon ni Police Colonel Erwin Rebillon ang gabos na Station Commanders, City Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit para pagplanuhan ang gigibuhon sa mga personang involved sa illegal na droga sa Barangay Peña Francia. Uupuan natin to mga Station Commander, uupuan natin to together with CPDU, together with CIU, all the Station Commander. It will be a combination of Oplansita, stationary, checkpoint dyan sa area na yan. Yang mga adik na yan, may ginagamit din mga sasakyan, doon natin sila bubutasin. Lahat na entry sa ka-exit point, tatauhan natin. Tingnan natin kung mag-proliferate pa sila. Sa ladumani po ng Barangay Jackie Villaferte, padagos man subuot ang sedang pakikipag-koordinar sa Naga City Police Office para malabanan ang problema sa illegal na droga. Hindi po talagang mahigpit. Sabi nga ni Colonel Elron Rebellion, halos balik na naman sa dati ang sistema sa Sagrada Familia. Pero kita, permi po kitang nakiki-coordinate sa Satuyang PNP para mas masugputa ini yung problema pag-abot sa illegal drugs kang sa tuyang mga barangay. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, matapos ang Monday flag raising ceremony kan Barangay Dayangdang, Siyudad ning Naga, tulos man isinunod ang surprise drug test sa gabos na barangay opisyal asin personnel. Sa social media post ni punong Barangay Julio Sanchez, dapat maging role model sinda sa pagsikwal sa illegal na droga asin pagmakulog subuot sa pagiging drug-cleared barangay kan Dayangdang. Padagot sa mga bareta, coach kan football team pinag-istoryaan pinagpunan ka naging aksyon kan sa iyang player. Kasabay naman ang sa iyang paghagad nin dispensa sa nangyari. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sinaka-trigger siguro po kang si Aki, kang player, or si player kang Naga City po. Si pagkulong niya duman sa Masbate player. Sabi po sa kuya, ang sumbong po sa kuya kang si Aki, kung tayo ginibo ito. After scoring the goal po, 4th or 5th goal po ng Masbate City, nag-celebrate po si Aki pasiring sa kuya. Nagkataon po na nakatalikod po ako sa field. Nahiling niya po na pagranis sa kuya, pasimplehanda po akong dirty finger. Duman po, I think, na-trigger si kaanggutan kang Aki. Kaya, right after the whistle ng end of game,
Iyon na po siguro si talagang big focus niya na gibuhon ito sa aki. Which is, sabi ko nga ni Saya, it's really unacceptable to yung ginibo niya. Sala sa values na pigtutukdo ko sa inda. Ini ang mapagkumbabang pahayag ni Mr. Ferdinand Tuy, ang coach kang football team kang siyudad kang Naga, nayaon ngunyan sa kontrobersyal na sitwasyon matapos ang pangkukulog kang saro niyang player sa player man kang Masbate sa nagtapos na palarong Bicol duman sa probinsya kang Albay. Ang sobrang pisikal, sobrang kantsaw asim pambabastos subod sa iya bilang coach ang nahiling niyang rason kung taano nagibo kang sa iyang player ang salang aksyon, ang mangkulog ning kapwa player. In behalf kang Naga City team, kang NCF Tigers, naghahagad po girari kami ng pasensya, ng apology po sa Masbate football team, sa Masbate community. Pasensya and may sincere apology po sa ginibo po kan sa kuyang player. Also, naghahagad na din po ako ng dispensa sa NCF community and sa football community kang Naga kung may insidenteng araw kanin nangyari sa tuya. Ang magurang kang football player kang Naga na pinagsururugan man na suntukon ang disganado man sa pangyayari, urog na tang involved persona hali sa luwas. Dahil sinda naman nakibalita dahil man sinda, maray sana kung kapwa player ang nagsuntok, okay pa sa mo. Pero sinda na mga may mas may edad na. Dapat po sa inda, nagsaway, bako kung nakibali pa sinda. Bako po, ay pigtarabangan pa po talaga si akin. Mientras tanto, oras sa matapos na ang kontrobersiya sa football team kang Naga, mabalik na subod sinda sa training para sa Prisaa Nacional. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, fake news man subuot ang mga nagluluwa sa social media na igwan ng penalty and DepEd. Mapadapit sa nangyaring insidente sa pag-ultanan kan football player kan Naga asin kan Masbate. Sa ngunyan yaon pa sa pag-uurulay ang mga opisyales kan DepEd. Yun sa social media mga suspension, masasabi ko fake news yun. Kasi may deliberation pong nangyayari or investigation pong nangyayari sa DepEd. And I'm sure magiging fair man po ang investigation kang DepEd. Sa iba pang bareta, 35 cases ning helang na pertosis ang nairehistro kang Department of Health Bicol puon kan Enero 1 hasta kan Abril 27 ngunya na taon. Sa nasabing bilang, duwadigdi ang pinagbawian nin buhay. Padagos man ang pangapodan kan Department of Health Bicol na tulos magpakonsulta sa doktor kung nakakamati na nin sige-siging pag-abo. Sa pagbabalik kang Newsbreak, tulong suspek sa pagkagadan kang sarong lalaki sa San Fernando, Camarines Sur, nasa kustodiya na kan pulisya. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 4 na M16 rifle asin mga spare parts nin haralangkaw na kalibre nin badil ang nadiskubre kang 22nd Infantry Battalion Philippine Army na nakatago sa sarong parte kan Barangay Maalo, Huban, Sorsogon kasuod mang aldaw nin Domingo. Ang mga residentes ang nagpaabot nin sumbong sa mga otoridad huli tahabo na subot ninda nin kariribukan. Inumaw man kan liderato kan 9th Infantry Division Philippine Army ang marikas na aksyon kan 22nd Infantry Division Philippine Army. Sa satuyang police report, nakahigda sa tinampo, duguan asin mayo na nin buhay ang 53 anyos na lalaki na residente subuot kang Zone 4, Barangay San Vicente, Bato, Camarines Sur, kan madiskubre kan Barangay Tanod, kan Barangay Palsong, Bula, Camarines Sur, kan Suudma. Bago ang nadiskubre ang bangkay kang biktima, sunod-sunod subuot na putok nin badil ang sa indang nadangog. Padagos pa ang pag-imbestigar kan PNP Bula sa nasabing pangyayari. Sa iba pang police report, kasong murder ang pinagaandam kan San Fernando Municipal Police Station laban sa tulong sospek na sangkot sa pagkagadan kan biktimang si Lorenzo Daria kan Barangay Santa Cruz, San Fernando, Camarines Sur. Susug ki Police Captain Elias Santa Cruz Jr. OIC Chief of Police kan San Fernando Municipal Police Station matapos na magpasiring sa estasyon ang mga sospek, nagturukduan ang mga ini sa kung si isay ang may kagibo kan krimen. Asin nagluluwas na gabusinda igwang partisipasyon sa nangyari sa biktima. Ang sa indang partisipasyon sa natin sa nasabing krimen. In the presence po kang pamilya nila. So, sa aga po, kiberpeta ang kasong murder. Actually, halina po kami sa World Justice. Naghanap po kami ng lawyer para po makapag-assist naman sa duwa. Actually, tulo na para sa kanin sa indang extrajudicial confession. Padagos sa mga bareta, Naga College Foundation Lady Tigers nagkampiyon sa Women's Basketball Bukal Season 5. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Campus Correspondent Kayla Kasulya.
Bit-bitan pusong tigre as in commitment to excellence in sports, pinatunayan kan Naga College Foundation Women's Basketball ang saindang tibay as in dedikasyon na para makuha ang titulong forfeit champion ngunya na season. Passes on the corner for 3, that shoot. Suarez tries for long. Now there's number 11, tries for that 3. Sa anom na team na nagralaban, duwas na natada para kuano ng titulong Bukal Season 5 champion, iyuan Camarines Norte State College as in Naga College Foundation. Sa finals game 1, nakuha kan NCF ang saindang inot na gana. Pag-abot din second game, gitgitan ang laban pero sa huri, Lady Tigers mananggad ang nanginotan as in binistong champion ngunya na season. Pinabistong finals MVP as in best player of the game si Joy Suarez na nakakuha ng 13 points, 8 rebounds, 5 assists, 6 steals as in 2 blocks. Dakulan sa iyang kaugmahan as in pasasalamat ninhulita dakulang tabang ang scholarship na tinao sa Inda kan NCF. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa amin, sa coaches namin, kay President and kay Mama din po. Ma, ito yung sabi ko sa iyo na tutulungan kita sa pagpapaaral sa sarili ko. Ito na po yun. Binistuman na best coach ngunya na season si Coach Bay Lucido na nagherasman siya kan sa iyang preparasyon na nakatabang para makuaninda ang kampyonato. Nagpapasalamat po ako sa players ko na binigay nila lahat para dito sa liga na to. Tapos nagpapasalamat ako sa NCF community, lalong-lalo kay Boss Mario Villanueva. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Mientras tanto, turnover ceremony para sa Bukal Season 6 as in Season 7, ginibo sa Ateneo Gymnasium. Nagbabalik si campus correspondent Kayla Kasulya. Katakod kan Bukal Season 5 Women's Basketball Finals as in awarding, isinabay naman kan suodma ang turnover ceremony kan Naga College Foundation sa Ateneo de Naga University na masunod na magiging host kan Bukal Season 6 as in Season 7. Presente sa aktibidad ang Bukal Executive Committee as in ang outgoing president na si Engineer Mario Villanueva as in ang bagong presidente na si Eric Joseph Claro. Bago magpo ng awarding, ginibo ang oath of presidency na pinanginotan kang outgoing president kan Bukal na si Engineer Mario Villanueva. Ladies and gentlemen, the new president of Bicol Universities and Colleges Athletic League, Mr. Jack Claro. For the leadership to rotate to the other schools and Ateneo de Naga, thank you for accepting the leadership in Season 6 and Season 7. Presente man sa aktibidad ang founder emeritus kan Bukal na si Father Danilo Imperial. Pinag-istoryahan niya man kung paano nagpuo ng liga ng Unyan Haranina sa ikanom na season. Dahil mangyayari ang Bukal kung mayong nangiturugan na magtatag kan Bukal. Natatandaan ko sa rong exhibition game kayo sa UNC. Nagkataid kami ni Sir Mario. Dumana nagpuunan sa rong pangaturugan na magkaigwa ni year-round tournament na mundag ang Bukal. Mainit man ang pag-ako sa bagong presidente na si Joseph Eric Claro kan Ateneo de Naga University ng Unyan, iyon na ang matukaw bilang presidente para sa Bukal Season 6 as in Season 7. As your new president for Bukal, it is my honor to address this esteemed gathering of student athletes, coaches, officials, faculty and staffs, and to the Bukal fans who exemplify the very essence of school spirit and support. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin niya ng mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation.
triple o 4 na doble ang bihikulo nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.